Ar y Mike, beth yw'r brif gof di o erbyn y Saeson? Fi wedi curo nhw cwbl o weithiau. So, 2008 tro cynta. Am y Grand Slam, dwi'n? Ie, y gêm o'r i fi, dim ond yr ail tro i dechrau Gymru, so yn y chwe glad, felly i cael y cais ma ar y diwedd, oedd e'n eitha special, really. A wrth gwrs, o'n i ddim wedi ennill yna, ers oedd Jonathani wario, dwi'n meddwl, so oedd e'n spel... Lot amser. Ie, teimlad yna'n arbennig iawn, so i mynd mlaen wedyn a cael y camp lawn hefyd, so oedd e'n special. Oedd e'n neis lle ennill, ydw fe? Brilliant, ie. Briliant lle ennill. Ond mae ti record da, mae ti record gwych yn Twickenham. Ti'n joio war yna? Ie, fi dechrau dwywaith, ennill dwywaith, a sa'n cwmto dod man off y fanc yn ffredin. Ydych chi ddim ennill hwnna, dy fe? Ie, o'n i ddim mor dda yna, so 20 points down, so na. And dwlu, wrth gwrs, na'r gêm mwyaf i Gymru, really, so dros y blynydde, neud yn oce, so ie. Beth oedd yn neud chi mor llwyddiannus pan ys ti Gatland a Sean Edwards, of course? Fi. Troi. Dys i, dy fe? Dys i'n ar ymsyn un ar ateb i'r ffred. Fi. Ie, pan deithon nhw mewn, o'n nhw reit o'r munud cynta, yr meeting cynta, oedd fel popeth wedi newid yn y stafell, o'n gyro'r chwaraewr ar edge. A na beth sy'n digwydd nawr, mae rhywbeth wahanol dod mewn, mae'r freshness na, mae hwnna'n peth dda ambell waith, so mae'n anodd i fod na am blynydde, mae'n gallu bod ar top y gêm, felly mae'n braf i gweld egni newydd na nawr a bobl yn meddwl am y gêm o wahanol, felly mae hwnna'n peth dda, wrth gwrs, o'n i'n angofio beth sydd wedi digwydd, ni'n prod o beth sydd wedi digwydd o blaen, ond mae rhaid sy'n mynd mlaen hefyd, so ie, o'n nhw'n just yn fresh i gyd. O'n nhw wedi bod yn llwyddiannus gyda wasps o bethau, felly oedd lot o parch na rhwng y ddoi. Felly, oedd e'n gret i dechrau off gyda bang. Ar ôl ennill yn Twickenham, right? So, o'ch chi gyd ar byzan. Gadwydde chi fi mas noswaith ni? Na, o'n i reit nôl ar y bus, nôl i Caerdydd, nôl i'r gwesti wedyn. Y parti yn y gwesti? Wel, dim hawl, da ni'n mynd mas. O'n i'n cofio Gavin Enstone yn gweud, I'd love to see him drop us after that win. So. Ta beth y pobl yn meddwl am ail gyfnod Gatsam yng Nghymru, oedd y cyfnod cynta yn anhygoel iawn, wedi 2011 mas yn Zela Newydd, lle o'ch chi mor agos i fynd i'r rownd derfynol. Na, pwy o wir wedyn, wrth wedi ennill Cwpan y Byd. Beth oedd hwnna fel Cwpan y Byd 2011? Oedd e'n arbennig, oedd e'n neis, oedd e'n diflas i colli fel a Sam yn mynd off, a Adam Jones yn mynd off yn y gêm yn gynnar hefyd, so... Gallech chi still wedi ennill y gêm na? Ie, o'n i wedi miso lot o kicks. O, ni mod. Pwyl o gics, do? Sgorio'r. Na'r un peth, na'r un tro fi'n meddwl gallwn ni wedi ennill Cwpan y Byd. Wel, di ffili gweud. Na'r llawn sgorau gyda'r Ie, ond y peth gorau digwyddodd, oedd fel boes ifanc do mewn na, oedd hen experience hefyd, oedd yr oedran yn reit, a wedyn yn y chwe glad wedyn, gaethon ni'r camp lawn to. Felly, oedd e'n positif, ond edrych nôl, oedd e'n diflas i, ti'n meddwl, os byddwn ni wedi cyrraedd y final, byddwn briliant. A sa'n gweud beth ni wedi ennill. O'n i'n meddwl, chi ti'n gorau a Zela Newydd, ond nhw'n broken, no. So, fi'n gedi... Oedd y pwysau ar Zela Newydd. Pwysau ar, fi'n gedi, o'ch chi'n wneud, chi wedi codi tyfu trwy'r pengapwriaeth i gyd, right? O'n i'n meddwl, right, Frank oedd y gêm, a dyn nhw'n gas Samuel off, ond gallwn still i ennill, a fydden ni'n meddwl, fi wedi watcho nhw gyd y World Cups, a dysyn ni'n drydydd, ond ddim gobeith yn ennill, Dim gobeith yn ennill, roedd ni'n drydydd, ond fi'n gyd i'n ar cyfle gorau. Ond Tom beth, ti wedi wario gyda'r enwau mwyaf rygbi'r byd, right? So pwy sy'n sefyll mas wrth i ti edrych nôl? Ie, wario gyda Jonah Lomu yn Caerdydd, hwnna'n special iawn. Cofio bod yn ysgol a gweld yn wario, Cwpan y Byd 95, a wedyn wario gyda fe, amazing. A Dan Carter in Paris. Siw fo yw e? Ie, top boy. Na siwt o'n i wedi cwrdd o'r ai fi. So... Diolch i Dan? Ie, achos bob wythnos oedd fel y foreigners bydd mas am cino yn Paris. A o'n i yn restaurant yn bottom, bwys o Champs-Élysées. A death yn draw wrth fi a gwedodd e, Mike, these girls have bought you some drinks, so you better go and say thank you.
So o'n i'n meddwl, well, that's normal. So o'n i wedi codi lan a cerdded draw i ffordd yn gael 3 ferch yma, a wedys, diolch am y drinks, a nhw'n edrych fel pwy yw fel, o'n nhw ddim wedi prynu dim byd i fi. Ond y ferch o'n i eisiau, nawr mae hi yw rhaid fi, so fi wastad yn gweud, os byddai'n gweld Dan Carter to, fi'n rhoi gwbl o bels i fe. Pan o ti'n chwarae, ni newydd clywed bod ti'n newydd gael y dyn yn world class, a ti'n neud hwnna'n eitha reoledd, Mike Phillips. O ti'n wir yn credu hynna, neu jyst hyder o dda? Na, just, wel, ambell waith. Fe na siwfario dde? Na, just i wneud y boys worthyn, really, na gyd oedd. Unrhyw un worthyn, really, na gyd i weld. Gwyrdd sydd efo'r hostess, taith y clywod fe, gwyrdd y stori nath ni. Na, o'n i'n neud bob tro ni ar y flight, really, achos pan ni'n mynd lawr i waren erbyn Australia neu Zera Newydd, o'n i ar business class, so o'n i wastad yn mynd lan i'r ferch gorau, really, a gweud, mae problem da fi ar ticket fan hyn. A wedi dweud, well, no, Mr Phillips, you're, seat 1A. I was like, yeah, but what's this business class? I'm world class. Oh, God. So, World economy, Lily Bod, get a batch. Was that like your genuine chat-up line? no. Oh, my God, awful. Did it work? Probably. Unfortunately. Cati, fydd amdano ar y llwyfan, wedi igon bwysig ar y llwyfan, ti fod ti ar y llwyfan a ti'n meddwl fi yw'r gorau, neu fel i ti'n edrych ar bethach o'r llwyfan? Dim fel ma, o gwbl. Dim fel ma, o gwbl. Na, dwi'n cofio fod a mam a dad yn dweud fi fydda o dechrau fydda, the same people you see on the way up are the same people you see on the way down, so dwi'n dweud, just happy to be here. Pwy mor wahanol yw Catrin Hopkins i Cati de? Ti'n gwybod beth? Nath yr enw yna ddod o... A mam a dad yn gael fi'n Cati bach pan mae'n ifanc. A wedyn, pan dwi'n sgwennu music, dwi obviously just dweud beth swn i ddim yn dweud yn bywyd fi. So nath Cati just kind of neud sense. Fel persona. Yeah, a dwi yn bach yn Cati. To be fair. Ti'n meddwl, Mike Phillips, mae ti yw un o scrum halves gorau sy'n dod i wario rygbi? Honest opinion? Dim un, mae fe'n meddwl, gorau, dim un o'r gorau. Na, wel, fi'n gwybod fi'n well na dwpont, yna i. Let me explain. Achos, pan enillodd e'r medal na, o'n i wedi onfan message o'r gweud, fair play, congratulations, amazing achievement, all the best for your future. A dyma pan fi'n gwybod fi'n well na fe, achos oedd e wedi sgwennu nôl, thanks, boss. So. Na fe. Rif rong na fe. Right, ers i ni weld ti diwetha, Mike, wait for it, ti wedi sgwennu llyfr. Adi. Pan fi'n gweud sgwennu, o ti jyst yn ystafell, rhywun arall yn sgwennu fe. Ie, sa'n cael spell o. Ys crayons o gyda fe? Ie. So, nawr, siw'n brofiad oedd e, agos ti'n goffa eistedd gyda'r ysgolsau? Ie, metha anodd ydw am. Oedd e gyda ti yn ystod Covid, neu... O'n i sgwennu lawr rai straeon, a o'n i, o'n i'n redeg, a pan o'n i'n redeg, oedd gyd o'r straeon dod nôl mewn meddwl fi, so o'n i'n stopo a just voice notes. So... O, da iawn. Oedd e'n eitha good. Good. Right, enw'r llyfr yw Half Truths, a beth o'n chwarae gêm ac yna, oedd yw'r straeon ma o lyfr Mike yn wir neu'n gelwydd. Chi barod? Right, ni'n mynd i gael bach o audience participation fan hyn, right? Right, dyma i chi di'n cynta. Pan oedd Mike yn fachgen ysgol, sgwennodd ei wishlist, bethau oedd e moyn cyflawni pan yn hun. Things I want when I grow up. A rhai o'r pethau oedd ar y restr oedd, and I quote, I will marry a really smart bird who is really nice to me. Ah, nice. Gwir? Very sweet. Gwir neu gau? Gwir? Chi'n afrenu dda, boes? Gwir? Ie, wel, wir. Ydy, dyma'r list. Right, fi'n mynd darllen trwydd fe'n gloi, right? I will play for Wales more than 50 times, tick. I will be famous, tick.
I will be a great player for the whole of my playing career. Tick. Tick. Okay, I will marry, wait for it, I will marry a mental smart bird. Not smart bird, a mental smart bird who's really nice to me. I will have lots and lots of money, tick, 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 tick. And I will have a nice house, tick, I presume. And I will have a fantastic life with a fantastic family. Right, o byd am hwn yr e, hang on yr e. I will play for Wales under 19 next year. So ti'n 18 yn ysgrifennu hwn? Ie. Ti'n dweud fwy? 18. What's Nag again? 9 neu 10 blwydd hwn o hwn. 18! Hei, oedd ddim lot i wneud yn banc y belyn. Right, okay. Yr un nesaf. Ar ôl Cymru Eidal, ath y tîm mas, a nath Roman Pwa, oedd ei direffon nhw y diwrnod ni, gerdded mewn i'r clwb nos, a fewn munudau, o'n nhw'n dansod y fe, a oedd Roman yn hanner porcyn. Gwir neu gau. So, referee yw Roman Pwa, os chi ddim yn gwybod. Ydych chi'n meddwl gan lleifa, gwir neu gau? Gwir? Gau? O, half and half yn un, half and half. Hwna'n definitely gwir Roman Pwat, definitely. Fai weid yr ateb un, ac os o'n i na. A o'n i yn y bar y ffrind, yn fleso, gyda boys Cymru fyna, yn cael cwpl yn nhw. Fe nesa, gyda referee mewn. Tattoos i gyd oedd e. Fe gyd i'n gweld, y Chris e off, a oedd y boys yn cyrrio fe yn y disco ffrind. Oh, no. O'n i'n swingo fe fel la. Oedd e'n wir o, de? Good boy. Right, okay. Ar un ola. Right, yn ystod yr ail brawf yn taith y llewod yn erbyn De Africa, wedodd Mike wrth the legend that is, Bacchus Bota. Dyma ddiairau fe, and again, I quote, well done mate, you're all on steroids anyway. Gwir neu gau? O, gwir neu gau? Wel ie, ond dim hwnna... That's not the full story. Sorry. Tell us the full story though. Wel, o'n i llewod, es i trwyddo, o'n i bron sgori cais, a oedd wedi noco'r bel bant o fi. So, o'n i'n pigo fi na lan, oedd e'n rhaid fyna, oedd e'n gwenu, oedd e'n werthyn ond fi. So, wedes i, well done mate, you're on steroids anyway. A o'n i'n meddwl bod e'n rhoi punch o rhywbeth. A wedodd e, you have sexy blue eyes.